Nyob zoo txog tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus nrog mloog uas hmov thiab tshua. Zoo siab hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no, uas yog yuav rov qab los tham txog dab neeg los yog neej neeg dab phim nyuj vais rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj neej neeg ntawm no kuj yog tau txais los ntawm tij laug Xais uas yog nyob roob Kub Twm. Nws tau muab sau xa tuaj rau kuv kom kuv muab piav rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog ua kev lom zem. Yog li no, kuv tham poob lo twg thiab tham qhov twg tsis yog tsis raug lawm los thov nej ib tsoom mloog thiab tij laug Xais uas tus xa zaj neej neeg ntawm no tuaj nej txhua leej txhua tus ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv ntseeg hais tias nej ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nrog mloog ua ke ntawm no, nej yeej muaj qee leej qee tus uas tau paub thiab hnov zaj neej neeg ntawm no los ntawm nej tus kheej lawm thiab. Txawm hais tias kuv tham tsis raug li qhov nej hnov thiab kuv tham tsis yog li qhov nej paub los thov nej ho txhob xav txoj twg rau kuv thiab. Yog li no peb sawv daws los sib cog mloog seb zaj neej neeg dab phim nyuj vais ntawm no nws ho yuav txaus ntshai thiab lom zem npaum li cas rau peb sawv daws. Tij laug Xais tau piav hais tias kwv yees li xyoo 1984 uas yog nyob rau saum lub zos Roob Kub Twm nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Tij laug Xais txiv yog Nyiaj Thoob. Lub sij hawm ntawd tij laug Xais txiv tseem tsis tau muaj poj niam me nyuam li, tseem yog tub hluas xwb. Ces Nyiaj Thoob no mas nws tau ntaus phooj ywg nrog ob tug phooj ywg Nplog. Ob tug phooj ywg Nplog no, ib tug hu ua Kham, ib tug hu ua Phom no. Phom thiab Kham nkawd mas yog ob kwv tij Nplog thiab no na. Tiam sis nkawd nyob rau hauv lub zos uas taw Roob Kub Twm uas niaj hnub tam sim no peb hu tias zos Nab Nyam no. Ces Phom thiab Kham nkawd kuj tau ntaus phooj ywg nrog Nyiaj Thoob uas yog tij laug Xais txiv no. Ces lub xyoo ntawd na, Phom thiab Kham nkawd tau taug kev na, lub caij lub nyoog ntawd mas txoj kev uas nyob hauv Nab Nyam mus rau saum Roob Kub Twm ces tseem yog kev neeg xwb no na, tseem tsis tau muaj kev tsheb loj li niaj hnub tam sim no. Ces Thaub Phom thiab Thaub Kham nkawd mas, Thaub Kham mas yog neeg uas twb muaj poj niam me nyuam lawm no na, ho Thaub Phom mas nws ho yog tus yau ces nws tseem tsis tau muaj poj niam me nyuam thiab. Ces Thaub Phom thiab Thaub Kham nkawd ib kwv tij tau ntuj taw hauv Nab Nyam hauv no mus rau saum zos Roob Kub Twm, lub caij lub nyoog ntawd tseem yog taug taw xwb mas yeej yog nce toj thiab deb thiab ces yeej siv sij hawm ib tav su dua na, yeej yog ib tav su dua uas yeej yog hnub qaij nrus thiaj li mus txog rau saum zos Roob Kub Twm thiab no. Lub caij lub nyoog ntawd mas zos Roob Kub Twm yeej muaj peb cov kwv tij Hmoob nyob coob kawg nkaus li lawm tab sis mas yeej tsis tau npaum li niaj hnub tam sim no thiab. Ces Thaub Phom thiab Thaub Kham nkawd tau mus txog rau saum uas Nyiaj Thoob zos los uas yog Nyiaj Thoob tsev ces nkawd tau hais rau Nyiaj Thoob tias, Ob, Nyiaj Thoob lauj, wb tuaj no mas ntev lawm tsis tau mus laij hav zoov ua si ua ke thiab tsis tau mus ntaus ntses noj lawm es wb tuaj zaum no mas hais rau koj tias koj npaj na, koj khoom thiab tsis khoom los wb tuaj deb tuaj lawm ces koj yeej meem npaj coj wb mus laij hav zoov thiab peb ho mus ntaus ib pluag ntses coj los noj seb. Ntev no nqhis ntses hav zoov thiab tsis tas li los kuj nqhis tsiaj nruab nrag nqaij nas nqaij yij tej no lawm thiab. No ces Nyiaj Thoob thiaj li teb rau uas Thaub Phom thiab Thaub Kham nkawd ib kwv tij tias, Ob tug uas xab hais los neb tuaj deb tuaj lawm mas tsis hais qhov tsis khoom li los. Yog neb tuaj deb npaum no tuaj lawm muaj siab npaum no mas yuav tsum mus xwb. Tiam sis yuav tsum tau npaj ib ob hnub tso peb mam li mus, seb neb puas muaj hauj lwm dab tsi qha nram tsev mas no ces Thaub Phom thiab Thaub Kham nkawd kuj tias, Wb tuaj no mas yeej yog tsis muaj li na, thiab yeej tsis muaj li, wb tuaj no ces yeej yog taab cai tuaj uas kom koj coj mus laij hav zoov tua nas tua noog thiab ho mus cuab ntses xwb ntag, ntaus ntses tej xwb na. No ces Nyiaj Thoob thiaj li tau npaj ob peb hnub ces Thaub Kham thiab Thaub Phom nkawd thiaj li tau los so hauv Nyiaj Thoob tsev uas yog lawv npaj ob peb hnub ntawd. Tau li siab xav lawm ces Nyiaj Thoob thiab nrog rau Thaub Phom thiab Thaub Kham lawv sawv daws thiaj li tau mus laij hav zoov na. Thaum lawv mus ntawd mas Nyiaj Thoob yog ib tug neeg uas nyiam nyiam laij hav zoov, nyiam nyiam caum kauv caum npua teb mos lwj tej no ces Nyiaj Thoob yeej tu tau ob tug txiv aub uas yog cov aub pha uas caum npua teb thiab caum kauv keej keej no na. Ob tug aub pha no mas ib tug daj no na ho ib tug dub lees ntswg rawv li cov mab lees i no. Mas ob tug aub no mas caum npua teb thiab caum kauv mas yog tias mus caum zaum twg lawm ces yeej yog tias tsis sav li ntag, yeej yuav tsum tau noj xwb xwb li ntag no na. Ces lawv tau mus laij na, lawv mus laij ces yeej yog deb kawg nkaus li. Raws li tij laug Xaiv hais mas lawv tau mus laij rov qab puab rau sab uas roob Phuv Nyoov lawm no na, roob Phuv Nyoov uas yuav rov qab mus rau sab Paj Xas ntawd lawm no ces yeej yog deb kawg nkaus li. Thaum Nyiaj Thoob lawv mus sawv kev ntawm zos Roob Kub Twm mus ces yeej yog sawv ntxov tsees mus ces yeej ib hnub no na, yeej maj mam mus yos hav zoov mus thiab ces yeej ib hnub yuav luag tsaus ntuj thiaj li mus txog ntawm lub hav zoov uas lawv mus laij ntawd. Ces thaum lawv mus txog lauj ces hav zoov loj lauj, hav zoov nuj txeeg loj loj ntsuab xiab xwb ces tej nyuag nas noog kauv npoo lwj npua teb dais los yeej coob coob ces mus txog ntua xwb ces yeej pom tej nyuag hneev tsiaj pawg lug ces ob tug aub ces yeej ua txuj txwv txuj txwv, tsuas yog tias Nyiaj Thoob tsis daws hlua xwb no. Yog Nyiaj Thoob daws hlua thaum twg ces ob tug aub ces yeej yog hais tias taug kiag hneev npua teb los yog tias hneev kauv yeej yog hnia ntxhiab lawm li ntag no na. Ces mus txog lub sij hawm ntawd ces yuav tsaus ntuj thiab, ces lawv kuj nrhiav tsis tau dab tsi ua hmo vim tias kev mus laij hav zoov no mas yuav tsum npaj ntsev kua txob thiab mov nkaus nkaus xwb os, yuav tsum tsis npaj kom nqaij los yog lwm yam zaub coj mus noj li vim tias yog koj npaj li ntawd ces mus ces yuav tsis ntsib no na. Ces lawv mus txog ces o lig lauj, tsuas yog ua tau chaw pw xwb lauj, yos tsis tau hav zoov thiab nrhiav tsis tau dab tsi noj ces tsuas yog ntov tau ob lub pob tsawb coj los ci thiab coj los kaus lub plawv pob tsawb hauv noj ntsw ntsev kua txob xwb lauj. Ces lawv kuj pw nyob rau hmo ntawd ces kaj ntug tag kis hnub tshiab ntawd tawm tuaj ces Nyiaj Thoob thiaj li hais rau Thaub Kham uas yog tus hlob ntawd tias, Au, Xaij Kham lauj, ntawm lub hav zoov no mas kuv tsis tau tuaj tau ob xyoos no lawm thiab na, tab sis ob xyoos nram ntej thaum uas peb sawv daws tuaj mas muaj ntxhw os, muaj ntxhw mas neb txhob mus laij deb deb na. Yog mus mas yuav tsum mus khub, yog tsis mus ua khub los yog mus ib leeg los txhob mus laij deb deb os, muaj ntxhw, cov ntxhw nyob lub zoov no mas tsis tsiv tas zog na no ces Thaub Kham yeej tias, Ua li ntawd mas tsuas yog paub li ntawd ces mus dab tsi los mam li mus khub xwb no ces Thaub Kham txawm hais tias, Nyiaj Thoob lauj, Xaij Nyiaj Thoob lauj, lub zoov no loj tag npaum no mas yeej yuav tsum muaj kauv mos lwj npua teb xwb mas ua tshais noj tsuag tsuag ces coj koj ob tug aub thiab peb sim mus ncig seb. Qhov ib mas mus seb puas muaj tej ntoo uas tej txiv hmab txiv ntoo siav puas muaj tsiaj los noj los khaws. Qhov ob mas mus taug hneev npua teb thiab taug cov hneev kauv uas tshiab tshiab laus laus qub qub no li ntag na. No ces Nyiaj Thoob lawv kuj ua tshais noj tsuag tsuag ces Nyiaj Thoob thiab Xaij Kham thiab Xaij Haim Phos lawv peb leeg, lawv kuj coj ob tug aub thiab no na. Ces lawv sawv daws txawm nqis raws kwj ha ntawd rau puag nram roob lawm, taug tus dej loj rau puag nram ub lawm no. Ces lawv mus txog rau nrad ces lawv kuj mus cuab moo, lawv kuj mus cuab tau ob lub moo no na, cuab tau ob lub moo rau hauv lub pas dej ces lawv kuj mus laij hav zoov lawm. Ces lawv mus ces mus ntsib tug hneev npua teb uas yeej loj kawg nkaus li thiab no. Tus hneev npua teb no mas nws yog tus hneev uas twm npua teb ib leeg xwb no na. Ces lawv taug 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 mus ib pliag ces tus hneev twm npua teb no cia li mus txuam rau ib pab npua npoj lawm no. Ces lawv raws mus ces, raws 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 mus ces ob tug aub, Nyiaj Thoob ob tug aub ntawd mas yeej yog tias mloog lus kawg nkaus li no na. Yog tias koj tsis nthe tsis txhib ces ob tug aub no yeej twb ywm xwb, yeej tsis ua suab li ntag, kom tsis txhob phoom tsiaj txhob nphav tsiaj kom tsiaj txhob ceeb li ntag no. Thaum twg yog Nyiaj Thoob daws kiag hlua, Nyiaj Thoob txhub kiag lawm ntag mas ob tug aub no mam ua suab mam li caum no na, mam li taug qab no. Ces mus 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 ces Nyiaj Thoob lawv mus txog ntua ib lub hav uas yeej loj loj ntxhov nphoov xyoob hmab tsoos nti xwb ntag no. Ces lub sij hawm lawv mus ntawd mas kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog lawv mus rau lub caij twg, tab sis raws li tij laug Xais hais mas yog lawv mus rau lub caij uas npua npoj tab tom tshov tshov ntag no na. Lub caij uas cov npua npoj tab tom los sib sau ua npoj es tshov ntag no. Ces lawv mus ces mus txog lub hav tim no ces cov npua teb ces tshom zom zaws ho ua ib ib wj wj ib ib wj wj ntsuj zom zaws ib ib wj wj tid ho sib tog quaj ib eb ib eb tim cov hav nplooj ntse thiab cov xyaw cov hav xyoob hmab tuaj xwb lauj. Ces Nyiaj Thoob hais rau uas Thaub Kham thiab Thaub Phos nkawd tias, Xab Hais Kham thiab Xab Hais Phos na, lub sij hawm no mas cov npua npoj no mas lawv txog lub caij tshov lawm mas thaum nyob ua no quaj ib eb tias mas yog lawv tshov. Mas yog thaum neb tua mas neb tsom tus uas nim no txiv tua xwb na. Yog neb tsom tus maum tua mas raug tus maum mas cov txiv khiav tag lawm na. Yog neb tsom tus txiv tua no ces raug tus txiv ces cov maum tsis paub khiav li ces cov maum ua tuj twm rau tod tuj twm rau tod xwb ces thaum no ces yus thiaj tua tau ntau tus no. Ces thaum uas nim no Nyiaj Thoob no nws muab ob tug aub khi los nws tsis tso los vim nws paub tias yog nws tso plhuav ces ob tug aub no yuav caum pab npua npoj no ces yuav tsis tau tua. Vim tias lub caij ntawd yog caij uas npua npoj tshov ces tsis tas tso aub caum los yeej tau tua li no na, vim tias npua npoj tshov no mas ib tug txiv no mas yeej kav li ob peb tug maum li no, ces yog koj tua ces tua tus txiv ces cov maum ces yeej ua tuj twm rau ub rau no ces koj yeej yuav tsum tau tua li no na. Ces Nyiaj Thoob lawv kuj nyas mus ze zus ze zus ces thaum no ces ua cas sib tog nrov ib eeb no tawm plaws hauv cov hav nplooj ntse tuaj ces yog teb tug tus twm npua teb no mas yog tus loj tshaj plaws ntawm pab npua npoj no na. Tus no mas yog tus twm npua teb no, tab sis mas thaum nws mus ntsib pab npua npoj no ces nws cia li caum tshov cov uas maum npua npoj no lawm xwb no. Ces ua cas lawv cov npua teb sib nkaug sib nkaug ces tawm plaws hauv hav nplooj ntse tuaj ces teb tug twm npua teb uas ntsuab xiab xwb ntag no na, yog cov twm npua teb loj loj ntag no na, kaus ces daj rhuv nkhaus nkoo, ob tug kaus ces twb yuav sib cob tiag tiag li ntag no na. Raws li tij laug Xais no hais, ces teb tug uas txoob tawg paj paug ho plaub dub nciab xiav tsawv ntag no na, ces yeej loj kawg nkaus li. Ces zaum no ces tus twm npua teb no loj kawg nkaus li lauj, ces Nyiaj Thoob mas nws tsuas yog nqa rab phom kej xwb no na, ho Thaub Kham mas nws nqa rab phom 15 teg no. Ces Thaub Kham mas ho nyob ntawm Nyiaj Thoob li ob dag ntawm pob tw nrad lawm no. Ces Nyiaj Thoob no nws mam li npuaj npuaj teg uas yoj yoj tes rau Thaub Kham ces Thaub Kham mam li cev rab phom 15 teg los ces tus twm npua teb no nws tab tom uas nrog cov niag maum npua teb uas npoj ntawd sib tog sib tog ces nim no Nyiaj Thoob no tso ncaj ncaj nplooj puv ces tib kaus ces nkig nkuav rau xwb ces tus twm npua teb no khiav nrov vij voog uas nws pob zeb ntxeev ntog dig dawg uas nws nplooj ntse ntxeev tag nrho rau puag nram kwj ha lawm xwb ces cov npua npoj ces nrov vij voog tsaus nti rau ub rau no xwb no. Ces thaum cov npua teb npoj no nrov vij voog ces khiav ntsuab xiab tav daj rhuv rau ub rau no ces Nyiaj Thoob kuj txais tau peb tug, ob tug maum ho ib tug ces yog cov uas nim no taw npua teb uas yog pab npua teb npoj ntawd uas tab tom nyuam qhuav pib tshwm kaus xwb tsis tshua loj heev no ces tau peb tug ntawd thiab. Ces cov npua teb no ces yeej vij voog khiav rau ub rau no tag li lawm ces Nyiaj Thoob lawv mam li maj mam taug tus hneev twm npua teb ntawd mus ces taug taug tus hneev twm npua teb ntawd mus ua cas taug mus txog nram hav xwb ua cas pom ib tug hneev tsov ntag no na. Tus hneev tsov no mas raws li tij laug Xais hais mas tej zaum nws yeej nyas tus twm npua teb loj loj ntawd lawm tab sis thaum lub sij hawm tus twm npua teb loj no los poo tau uas pab npua npoj no ces tej zaum tus tsov no nws pom tau tias npua coob lawm ces nws kuj tsis muaj peev xwm nkag mus zem no. Ces thaum uas Nyiaj Thoob muab tua nws khiav mus ib leeg ntawd lawm ces tus tsov no mam caum no na, vim tias nws ncaim ntawm pab maum npua teb thiab pab npua npoj no ces nws mam caum. Ces Nyiaj Thoob lawv taug taug mus li peb plaub lub qua tsev xwb ua cas pom ib tug hneev tsov yeej loj kawg nkaus li, luaj nkaus cov tais ntim dawb noj noj mov ib ntag no na. Pom tus hneev tsov yeej tsuj kiag tsuj kiag tus hneev npua teb, tshooj kiag tshooj kiag tus hneev npua teb, lawv tus npua teb qab lawm ntag. Tus hneev npua teb, tus npua teb no ces yeej tua raug zoo chaw thiab ces yeej ua ntshav tsuag laws liab vog ua ntej lawm ntag no na. Ces Nyiaj Thoob hais rau uas Thaub Kham thiab Thaub Phom nkawd tias, Au, xab hais lauj, neb sim saib no seb tus hneev no yog hneev dab tsi, tus no ces yog hneev meb lauj no lauj. Rau qhov tias hais rau tsis tau luag tias yog hneev tsov no ces Nyiaj Thoob tsuas hais rau uas Thaub Phom thiab Thaub Kham nkawd tias nim no uas hneev meb xwb no, hais tias yog hneev taw miv xwb no, kom uas thiaj li tau luag na. Ces Thaub Kham yog tus hlob ces Kham los saib kiag ces Kham tias, Au, yog lauj Nyiaj Thoob, tus no meb lauj tus no na. Ua no peb puas raws mus lawm no ces Nyiaj Thoob tias, Tsis ntshai tsis ntshai, cia peb maj mam raws mus seb nws mus tuag rau qhov twg thiab seb tus hneev meb no ho raws mus txog qhov twg no ces raws raws mus thaum uas mus txog rau nram ib lub hav tsawb liab no na, ib koog hav tsawb liab ntxhov ntxhov xyaw ib co ntoo maib khees thiab xyaw ib co hav xyoob hmab uas sib cab daws no ces yeej yog ntxhov kawg nkaus li ces mus txog rau nrad ces tus twm npua teb, tus tsov thaum lub sij hawm uas tus twm npua teb nws mus ntshe nws sab sab nws mus zaum rau nrad ces ntshe tus tsov dhia mus mos no na. Ces tus twm npua teb no mas nws tus kaus loj thiab kaus ntev heev, twm npua teb no mas nws ceev kawg nkaus li na. Tos nws ho ncaim npoj mus nyob ib leeg ua twm npua teb no mas nws yeej yog tias ceev kawg kiag thaum lub sij hawm uas nws tso kiag nws tawb quav poob nthav ces nws xam maj txais mus tig loo mus nim no tib nkaug nws tawb quav ntawd ya plho ntag no ces nws yeej ceev npaum no na tus twm npua teb na. Ces thaum tus twm npua teb no nws mus khooj rau hauv lub hauv paus tsawb liab loj loj ces ntshe tus tsov no dhia tuaj mos no. Ces tus tsov thiab tus twm npua teb no sib mos tab sis mas tus twm npua teb no twb ho raug ib phom lawm thiab no. Ces sib mos sib mos ces xyov nkawd sib mos nkawd li cas ces thaum lawv raws mus txog ces tus twm npua teb ntog tib pob zaum tib pob ntshav liab vog yoov ya ntog nqeeg ntawm ib co hav mos txhov xyaw uas lub cov hauv paus tsawb liab loj loj ho. Thaum mus txog ntua ntawd ces pom ib qho lw ua li ua luas rau nrad ces ua Thaub Kham ib nyuag ncav taw xauj no hov, ua cas ntog tib yawg los pav suav daj rhuv nrad ntag, loj tas siab nrho li taub hau kaim kauj zees daj rhuv xwb, taub luaj nkaus mej loo ntag, qhov muag nrug muaj ib dos txhais ho kaus mas ntxi nyas kaus luaj nkaus pob kws daj ntag, loj tas tas li ces Thaub Qha mam li tias, Nyiaj Thoob, Nyiaj Thoob, ntawd na no ces Nyiaj Thoob thiab uas Thaub Phom lawv mam li sawv xauj ces hu, ntog teb yawg los pav suav daj rhuv xwb lauj, luaj nkaus cov sam nees uas duav mas ntev tas tas li ho duav mas saj cees xwb ntag, nyuam qhuav tuag kiag tshiab tshiab xwb ntag, tsis tau muaj yoov ntsauv li ntawd. Ces hu, Nyiaj Thoob thiab Thaub Qha lawv mam maj mam mus xauj ces muab phom taum taum rau ces tuag lawm, tseem nyuam qhuav tuag teb tug sov so ntag. Thaum uas ntshe tus npua teb muab tus tsov ntawd nkaug tuag ces tus npua teb mam li ib nyuag ntoog los pem toj ces tus npua teb los zaum ntua pem hauv paus tsawb ces tuag kiag xwb ntag os. Ces tus tsov ces yeej yog tias tav ntuag tag li ntag no na, yeej yog sab tav sab xis ntawd ces ntuag kiag ob tug tav dam kiag ho hnyuv tawm plaws ntag no. Npua teb tus kaus ntawd thaum nws ncaws tuaj mus ces muaj ceem npaum li ntawd npaum nkaus li suas riam suam xwb ntag na. Ces tus tsov no ntog teb tug tav dawb paug ho hnyuv tawm tag qhov muag los av tag cia xwb ntag, tib tug txiv tsov loj tas tas li, muab ua xoj mas muaj 5 xoj ntag no na, ces yog 5 xoj ces yeej ntev kawg nkaus lawm os tsov. Ces tsis pom qab ua li cas lauj, Nyiaj Thoob cia tias, Xab hais lauj, tus meb no ces tso cia no lauj, kav liam lauj, tab sis tus npua teb no ces twb yog peb tua tau ces nws mam los tuag qhov no xwb ces cia peb muab luav es kwv mus tau li cas ces yuav li ntawd lauj, tso peb txhob kwv kom tag tag lauj no xwb ces Nyiaj Thoob thiab uas Thaub Qha ntawd thiaj li muab tus twm npua teb ntawd txo tau ib leeg ib ceg uas li yus ev tau ntawd rov qab ev los rau puag pem uas qhov chaw pw pem lawv qhov chaw pw pem uas roob puag pem no xwb ces tus tsov thiab uas yav npua teb uas lawv muab tso cia nrad ces lawv yeej tsis mus xauj tsis mus kov li xyov yog los txog niaj hnub tam sim no ntshe yeej tsis nyob lawm no na, vim tias tau ntau xyoo los no ces ntshe tej pob txha ntawd lwj tag, nas noog tej mab tej ub tej no twb muab kwv rau ub rau no tag lawm. Ces hmo uas lawv kwv tau, txo tau tus npua teb ntawd coj los rau pem chaw pw no ces lawv tau los ua tsuav ntxaij thiab muab cov nqaij npua teb ntawd qha tau ib tsuav ntxaij nqaij npua teb liab ploog xwb ntag ntshav si laws xwb ces yeej yog muab ua hmo noj tag ces lawv kuj pw nyob rau hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Ces nyob rau hnub thib ob lawm na, twb yog hnub thib ob uas lawv mus lawm, uas lawv twb pw tau ob hmo lawm. Ces Nyiaj Thoob mam li hais rau Thaub Qham tias, Pab Thaub Qham los, los yog Xab Hais Qham los, nag hmo peb tau laij hav zoov ntsib qhov niag xwm txheej zoo li ntawd ces zoo li muaj ntsis siab muaj ntsis me ces cia uas peb rhais chaw xav, peb txhob pw ntawm no lawm. Tus meb no yeej tuag lawm tab sis mas siab tsis kaj li ces cia peb txhob pw lawm no lawm, tso uas sawv ntxov no ua tshais noj tsuag tsuag ces peb zuag khaub zuag tsuag tso peb hla dawm no rau sab tod mas txiav puag nram tus qab deg nrad taug dej nqis hav mus puag nram ub ces txog hnub peb laij txaus ces peb cia li taug kwj deg rov qab vij roob loj no rau puag tod ces los mus pem zos xwb. No ces Pab Thaub Nyiaj Thoob thiab Pab Thaub Qham thiab Thaub Phom lawv thiaj li tau muab cov nqaij npua teb ntawd nog cia thiab lawv thiaj li tau rhais chaw ntawd txiav raws roob. Tus dej ntawd mas yog tus dej loj no na. Tus dej ntawd ces nqis hav ntawd rau puag nram kwj ha lawm ces mam mus nkhaus ua lub tshib nrad no ces Pab Thaub Qham thiab uas Nyiaj Thoob lawv cia li txiav hla roob ntawd rau saum dawm ces mam nqis ntawm roob ntawm laj ntawd rau puag nram qhov tiaj ces mam taug dej mus txiav tau tus dej puag nrad ces mam taug dej nqis hav lawm xwb no. Ces lawv kuj mus li ntawd ces lawv taug dej nqis hav rau puag nram tiaj ces yeej yog deb kawg nkaus lawm no na. Raws li tij laug Xais tias lawv thaum lub sij hawm ntawd ces tij laug Xais txiv uas yog Nyiaj Thoob lawv tau mus txog lub tiaj ntawd ces lub tiaj ntawd ces yog tam sim no yog nyob rau lub roob Phu Nyoov kiag uas yuav luag ntsia ntsoov rau hauv Loob Xas lawm ntag no na. Ces yeej yog deb kawg nkaus li lawm. Ces thaum uas hmo lawv mus ntawd ces hnub ntawd lawv mus txog ces noj tshais tas lawv mam mus thiab ces lawv rhais qhov chaw ntawd mus txog rau lub roob uas ntawm roob Phu Nyoov ntawd ces yeej yog ib tav su dua thiab ntag no na, ces yeej yog lawv mus deb kawg nkaus li. Ces ntawm lub roob Phu Nyoov no mas muaj ib tug dab phim nyuj vais nyob rau lub roob Phu Nyoov no mas tsis nyaum thiab phem kawg nkaus li cov uas no niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab Loob Xas uas yog lub sij hawm caij nyoog ntawd mas yeej tuaj laij tsis tau ntawm lub roob Phu Nyoov no li thiab. Cov Nplog uas nyob rau tam sim no peb hais tias Npab Npoj uas nyob rau sab kheem Npu Lib Kham Xais ntawd mas yeej tuaj laij tsis tau mus rau Loob Xas li no na, vim tias lub caij lub nyoog ntawd mas txoj kev tuaj mus ces yuav tsum hla roob Phu Nyoov xwb no mas lub roob Phu Nyoov no ces muaj tus dab phim nyuj vais tsis nyaum heev li nyob rau lub roob Phu Nyoov no mas yeej keev tom dua cov Nplog thiab cov kwv tij Hmoob uas hla mus mus los los rau ntu kev no lawm thiab no. Tab sis Nyiaj Thoob lawv yog cov neeg uas nyob rau sab roob Kub Twm tuaj mus laij hav zoov xwb ces lawv tsis paub na, lawv tsis paub tias muaj tus dab phim nyuj vais nyob rau lub roob Phu Nyoov ntawd thiab. Ces lawv tau mus txog lub roob Phu Nyoov ntawd los, lawv mus txog rau hmo ntawd ces lawv kuj mus ua tau chaw pw thiab lawv cov nqaij npua teb los kuj tsis tau qhuav zoo, tsuas yog yeeb zog yeeb zog uas dub tsis tsawv ntawd xwb, tsuas yog tsis los ntshav lawm xwb ces rov qab muab coj los ua tsuav ntxaij muab qha na. Ces thaum muab qha los, muab qha kiag tau ces ib pliag ntawd xwb ces cov uas roj thiab cov ntshav uas nyob ntawm cov nqaij npua teb ntawd tsis tau qhuav zoo ntawd nrog rau qhov cub ntag no na, nrog nrov txeg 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 no rau qhov cub ces tsw kub hnyiab ntxiag tsw qab rog ntxiag ntag no na. Ces yuav luag tsaus ntuj xwb thaj tsam li ntawm 4 moos rau 5 moos ntawd xwb no na, yeej tsis tau tsaus ntuj os. Ces ua cas ntuj dub nciab ntag no na, ntuj dub nciab npaum nkaus li uas yuav los nag ntag. Thaum ntuj dub nciab ntawd ces zoo nkaus li tam sim hnov tej suab kab npis kab cia li kab zaum ziav quaj zom zaws lawm ntag uas zoo li tsaus ntuj lawm ntag no. Ces Nyiaj Thoob yeej hnov kiag tau tias ua cas txawv tsawv ne no. Ces muab hais los ces Nyiaj Thoob mas tseem yau tus pab thaub qha thiab no na. Nyiaj Thoob lub sij hawm ntawd nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog 25 26 xyoo xwb os, tseem nto nto hluas xwb. Ho pab thaub qha no mas nws twb muaj hnub nyoog 36 37 xyoo lawm na. Ces pab thaub qha no mas nws yeej paub paub lawm thiab no, vim tias Nplog lub sij hawm ntawd mas lawv tsis kawm ntaub kawm ntawv thiab tsuas yog laij hav zoov xwb ces tej xwm txheej ntawd lawv yeej ntsib ntsib ua dog ua dig thiab ces lawv yeej paub paub lawm. Ces pab thaub qha hnov kiag tau tias txawv lawm lauj, tsis tau tsaus ntuj tab sis cas lub ntuj tsaus lawm, kab ziam tej tam sim quaj zom zaws lawm no lauj. Pab thaub qha txawm hais kiag rau Nyiaj Thoob nkawd tias, Xab Haim lauj, los yog tias Xiauj lauj, raws li kuv paub mas yog tias tsis tau tsaus ntuj, tsis tau txog sij hawm tsaus ntuj es ntuj cia li tsaus ua ntej li no lawm mas, raws li peb cov kwv tij Nplog mas peb hais tias yog muaj phim nyuj vais no lauj. Es koj ua npawg ne koj xav li cas no? Ces Nyiaj Thoob txawm hais rau pab thaub qha ntawd tias, Pab thaub qha los, Xab Haim qha los, raws li peb Hmoob mas peb kuj yeej paub me ntsis thiab hais tias yog tsis tau txog sij hawm tsaus ntuj es tsaus ntuj li no ua ntej lawm mas yeej yuav tsum muaj xwm txheej xwb. Mas zaum no mas tsis pom qab ua li cas li lauj, ntuj tsaus nti lawm lauj, cua los loj pib loj zuj zus lawm thiab lauj, yuav ua cas no? No ces pab thaub qha tias, Tsis txhawj tsis ua cas, muab uas peb Nplog mas tsis yog Nplog tsis paub na, Nplog yeej paub kawg kiag thiab no Nplog na. Ces pab thaub qha thiaj li txo kiag qhib hauv hnab ces lub lauj kaub plab qaib uas lawv ua tau ib qho mov nyob rau hauv ces thiaj li muab kiag qhov lauj kaub plab qaib ntawd coj los rau kiag ib qho ntsev no na, rau kiag ib qho ntsev xyaw cov mov ntawd, lub lauj kaub plab qaib ntawd ces rau kiag ib tes nplooj ces pab thaub qha txawm mus kiag rau tom ntej ib lub hauv paus ntoo ces pab thaub qha txawm hu kiag tim tswv xeeb tej xeeb chaw thiab ntag no na. Nplog mas tsis yog tsis paub os, Nplog yeej paub kawg nkaus thiab na. Ces pab thaub qha txawm hu tias, Tim tswv xeeb teb xeeb chaw uas nyob rau ntawm uas roob Phu Nyoov ntawm no los peb me nyuam peb tuaj ua si ntawm no ces peb tsis paub na, peb tsis paub, tej zaum peb ua txhaum tim tswv nyob rau ntawm no lawm mas thov nej los pov hwm pov yawm peb na, los khub khoos peb na, kom tsis txhob muaj uas nim no xij xav xij uas yog xij haib hees uas tej ntawd kom tsis txhob los tham laib tham lub tau peb cov me tub me nyuam nyob ntawm no na. No ces pab thaub qha kuj npam npam ob peb los no tag ces yam nkaus li cua kuj tus zog na, tab sis ntuj yeej tsaus kiag lawm ntag no na, yeej tsaus ntuj uas yeej tsis pom neeg lawm ntag no, yeej tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ces tsis pom qab ua cas lauj, cua los tsuas yog hais tias tsis tu kiag thiab tsuas yog tias yau zog xwb lauj. Ces ib pliag ntawd xwb ces pab thaub qha mam xav tau tias, Tej zaum yog cov nqaij npua teb uas peb muab qha no lawm na, tej zaum phiv qhov no lawm no ces pab thaub qha mam li muab cov nqaij npua teb ntawd tshem tsuag tsuag kauv kiag rau hauv ib co nplooj tsawb cia ntag no. Tab sis thaum lub sij hawm ntawd ces yeej ua txhaum tus dab phim nyuj vais no lawm ces yeej ua li cas los yeej tsis tau lawm na, ces tus dab phim nyuj vais no ua cua loj lawm. Cua loj zus loj zus loj zus ces cua nplawm ntws lauj, ces cua nplawm ntws nplooj xyoob nplooj ntoo ces ya tsig tshaws xwb ntag no na. Cua ces nplawm ntws ho roob Phu Nyoov mas yog ib lub roob uas muaj ntoo loj loj ntag no na, muaj cov maib khees thiab ntau ntau yam ntoo los xws li maib khees los maib duj los kuj muaj tej maib qhab nyus thiab los mus rau npeb thiab thuv ntau tas zog li no na lub sij hawm ntawd. Ces tej npeb tej thuv tej maib khees ces loj nkaus tsu luaj ka tham liab sib ntswj nrov qiv qev xwb lauj. Ces koj tuaj hauv hauv paus no ntsia rau saum ntsis ces yeej yog muaj nas nyob saud ces koj yeej ntsia tsis tshua pom tsis paub tias yog tus nas dab tsi lawm no. Ces yeej yog hav zoov loj loj ntoo tib co ntoo txwj ntoo laus siab siab xwb na. Ces cua nplawm ntws ho ntoo sib ntswj nrov qev ho nrov voog voog tod nplooj xyoob nplooj ntoo ces ya tseeg ntshaw xwb lauj. Tsis pom qab ua txoj twg li ces tib pliag ntawd xwb ntag, cua tu zog ntag no na. Cua tu zog ces txawm los ib nyuag vuag nag tshauv tab tom los ntxaum ntxias ua rau tej nplooj lwg tej uas ntawd tab tom noo zaws ntag no na. Ces tej nplooj lwg tej nrog tib tauj, tej nag tej nrog tib tauj saum qaum tsev uas yog lub tsev nplooj suab ntawd los ntag no. Ces tib pliag ntawd ces txawm taws taws tsau los ntag no na. Taws taws tsau los ces ua cas taws tsau los txog ntawm lawv ces yog tib yawg pov thaub nplog thiab ntag no. Tib tug pov thaub nplog uas yog cov nplog uas nim no dub dub tawv tas zog ntag, hnav ib lub niag ris luv xwb, hnav lub niag tsho khuam, ho khuam ib lub hnab thiab kuj nqaim rab niag riam paum tw thiab no. Ces taws tib teg tsau los ces txawm tias, Au, me nyuam nej tuaj dab tsi? no ntag lauj. Ces pov thaub Qham yog tus hlob ces nws txawm teb tias, Au, phoj, peb tuaj no peb tuaj laij hav zoov xwb, koj ne tuaj mus dab tsi cas koj los txog ntawm no, hav zoov ntuj teb tag hmo tsaus nti li no koj los txog ntawm no? Ces tus dab phim nyuj vais ntawd txawm teb rau Thaub Qham tias, Kuv tuaj cuab nas ne, peb zos nyob tsis deb no xwb, tuaj cuab nas tab sis uas kuv cov ntxiab ces kuv suav tsis tau thoob ces tsaus ntuj lawm ces thiaj li pw xwb, thiaj li pw ces tsis tau mus tsev, ces kuv pom nej rau rauv taws thiab nej ho tua phom ces thiaj los xauj nej xwb. Ces pov thaub Qham txawm, Pov thaub, tej no hav zoov loj npaum no, nws muaj zos nyob qhov twg thiab? Ces tus pov thaub phim nyuj vais ntawd txawm hais rau Thaub Qham tias, Muaj zos nyob no los me, zos nyob tsis deb no, mus li ob xuab moos peb xuab moos kev xwb txog lawm ne zos na, no lauj. Txawm hais li no thiab ces lub sij hawm ntawd mas Nyiaj raws li tij laug Xais hais ces Nyiaj Thoob yeej tsis ras txog tias tsam yog dab phim nyuj vais thiab, Nyiaj Thoob nws kuj xav tias tej zaum yog nplog tiag tiag thiab xwb no na. Vim tias nws kuj nrog uas Thaub Qham no tham npliag lias li ntawd ces Nyiaj Thoob nws kuj xav tias tej zaum yog nplog tiag tiag xwb no. Tiam sis Thaub Qham mas nws yeej paub lawm na, nws yog tus hlob ces nws yeej paub tias tus no mas yog dab phim nyuj vais lawm, tsis yog uas tib neeg, tsis yog nplog lawm no. Ces pov thaub uas phim nyuj vais ntawd nws txawm tias, Oi me nyuam, los nrog nej pw na hmo no, tsis tau luag ib leeg thiab, hav zoov loj ces los nrog nej cov me nyuam pw ntawm no na mas tag kis mam li rov qab no ces pov thaub Qham, koj yus yuav teb pab tib xej tsis kam los kuj tsis khw thiab no lauj. Ces koj yuav teb kam los ib tsam tsam ib ntsis ho ua phem rau yus thiab no na. Ces pov thaub Qham tsis pom qab ces pov thaub Qham thiaj tias, Ua ntawd mas, los ces los nrog peb pw tab sis peb ua tsev me me xwb ces txaus peb peb leeg xwb, seb koj puas lam khooj ntawm ntug cub no pw ib sab ko xwb lauj no ces tus pov thaub uas phim nyuj vais no nws thiaj tau teb tias, Pw qhov twg los tau, kuv ib ntawm ntoo no xwb, zaum ntawm hauv paus ntoo ntawm ntug cub no xwb, nej cov me nyuam nkees nej yeej meem pw na. Ces tham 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 na, tham tham ib pliag zoj ces pov thaub Qham tav muag ntsia ces thaum lub sij hawm ntawd mas Nyiaj Thoob thiab Thaub Phom nkawd yog ob tug yau zog ces nkawd yeej pw tsaug zog lawm no na, twb ib tag hmo ces nkawd yeej tsaug zog lawm. Ces Thaub uas Qham no nws mam li ua tav muag ntsia ces cas tsis yog tus pov thaub nplog ntawd ho zaum tib tug dub nciab plaub npws loo hauv siab liab ploog ho kaus hniav ho daws tib tug pluas pluas ntswg ho qhov ntswg khoob loj loj pluas pluas caj tas zog, ob niag qhov muag mas nyob tob tob dawb paug ntag no na. Ob lub uas hauv siab mas liab ploog ntag, tib tug luaj nkaus cov dais nees ib zaum tib tug dub nciab ntawm ntug cub ntag no na. Ces thaum Thaub Qham tav muag ntsia mas pom li ntawd, tiam sis thaum Thaub Qham tig loo mus hais lus rau ces yog tib thaub nplog uas thaum uas pom los ntawd lawm ntag no. Ces ua rau Thaub Qham yeej ntshai lus ntshai kawg nkaus li ces thaum no ces tsis pom qab ua li cas li na, tsis pom qab ua li cas li ces Thaub Qham nws yeej paub, nplog mas paub kawg nkaus li thiab na, nplog mas yeej paub txuj kawg nkaus ces Thaub Qham tsis paub tias ua li cas li lauj. Ces Thaub Qham thiaj li tom thawj tias lawv ho txiav tau ob peb lub raj uas nim no coj los ce dej uas npaj ua hmo noj ntawd thiab no los mas. Ces Thaub Qham txawm hais rau uas pov thaub nplog ntawd tias, Pov thaub, koj zaum na, kuv tso zis tso dim zis. Ces pov thaub Qham txawm hla kiag ntawm ntug cub ntawd li plaub dag nram hav xwb, kom uas yeej mus tsis deb na, vim Thaub Qham no nws yeej paub tias tus dab phim nyuj vais no mas yog Thaub Qham nrug kiag lawm mas tsam ib ntsis nws yuav muab uas Nyiaj Thoob thiab uas tus kwv Phom ntawd lawm no. Ces pov thaub Qham no nqa kiag lub raj mus nram hav ces Thaub Phom no tso tau ib raj zis rau lub raj ntawd ntag no, lub raj tsis tshua loj, tsuas yog lub raj loj caj npab tej thiab xwb. Ces kuj tso tau ib nta raj zis rau lub thoob uas lub raj ntawd ces pov thaub Qham coj los txawb kiag ntawm ntug cub uas ntawm lub qhov cub ciaj ciaj ntawd ntag no na, nplog ces yeej paub kawg nkaus thiab os. Ces pov thaub Qham no mas nws kuj npaj tau ib co kua txob qhuav thiab. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces Paj Thaub Qhas txawm muab cov kua txob qhuav ntawd coj los dam tsuag tsuag dam tsuag tsuag tso kiag rau hauv raj zis ntag no na. Ces teb pliag raj zis npau npau ces tus dab phim nyuj vais ntawd txham txham ntag no, lub sij hawm ntawd tseem txham txham tias, Oj, Qhas, koj ua tsi tuab mab ze ua cas tsw phem ua luaj li, kij tsw phem ua luaj li, kuv txham tag npaum no li no lawm. Ces Paj Thaub Qhas txawm tias, Kuv hau kua nceb xwb, tuab hev dej hau kua nceb xwb Paj Thaub no. Ces tus Paj Thaub uas phim nyuj vais ntawd nws tuaj tsis tau cov ntxhiab no ces Paj Thaub phim nyuj vais ntawd txawm txham txham ntag no, txham txham ces ub sawv tsees lawm lauj, khiav teb tug ua dub muag zoog ploj ntais nrad ntag. Ces thaum no ces Paj Thaub Qhas thiaj zoo hwv tsam lawm ntag. Tam sim no Paj Thaub Qhas, tus Thaub Qhas no nws thiaj li muab nws rab riam na, nws thiaj muab rab riam coj los ntxig kiag rau hauv qhov cub lawm ntag no, muab rab riam coj los ntxig kiag rau hauv qhov cub cov ncaig liab liab hauv lawm na. Ces muab ib daim khaub hlab coj los npog kiag tus ko riam lawm ntag. Ces teb pliag ntawd Paj Thaub Qhas nws muab cov uas zis ntawd nchuav kiag lawm na, nws paub tias cov zis ntawd los tsuas yog ua kom tus phim nyuj vais no nws ntshai nws khiav mus ib pliag xwb, yeej tua tsis tau tus phim nyuj vais no thiab no. Ces Paj Thaub Qhas muab cov zis ntawd nchuav ces tsis tsw lawm na, tsis tsw zis thiab tsis tsw cov kua txob ntawd lawm ces ib pliag ces Paj Thaub uas phim nyuj vais ntawd rov qab maub rug ruam duj duam nrad los tawm tib teg tsau rov qab los thiab ntag na. Ces rov qab los ces hais kiag tias, Ua cas koj cov kees ne, kees hev ne ua twg lawm no? Ces Paj Thaub Qhas txawm teb rau tias, Kees hev, nchuav ne, pov tseg os, nchuav lawm no. Ces tus dab phim nyuj vais ntawd txawm los zaum kiag li ib dag kiag ntawm uas Paj Thaub Qhas ib sab xwb ntag no na. Ces thaum los zaum ntawd ces nkawd tham pem lauj, tham mus tham los ib pliag ntawd xwb ces tus dab phim nyuj vais txawm tig mus kov kov ncej puab sab tod lawm no, nws txawm mus khawb khawb nws ncej puab sab tod lawm. Txawm mus khawb khawb nws ncej puab sab tod lawm ces tsis nco qab tig ntsia ces thaum no ces Thaub Qhas rho loo rab riam ces rab riam mas twb muab tso hauv qhov cub ces liab liab tas zog lawm ntag no, liab ploog pem ntsis ti nkaus nram ko no liab ploog xwb ntag na. Ces Paj Thaub Qhas ntho nkaus rab riam ces teb nplho riag rau tus dab phim nyuj vais ntawd qhov tso ntawm tav qhuav ntawd ces ntshav tsuag lawm ntag no na, ntshav tsuag lawm mus nkaus koj tua npua ntag ces sawv tsees ces thaum sawv tsees ces teb tug dub nciab li thaum uas Paj Thaub Qhas tav muag mus pom ntag no na. Sawv tsees ces quaj ib suab nrov tsis nrov nrov no npaum nkaus li cov dais uas koj xa ib phom rau npaum nkaus li dais zaws nplob es poob saum ntoo los ntag no na. No sawv tsees ces tib tug kaus hniav dhos daws tib tug kaus los yuav dhos daws xwb ces sawv tsees lawm ces ua nws dub muag zoog lawm xwb lauj. Ces Paj Thaub Qhas tsa loo ua nim no Nyiaj Thoob thiab uas Thaub Phos nkawd sawv ntag na, tsa loo nkawd tsuag tsuag tias, Sawv sawv sawv, Nyiaj Thoob sawv tsuag sawv, Phos sawv sawv. Ces Nyiaj Thoob thiab Thaub Phos nkawd txawm sawv ob niag mos mos qhov muag los ces dab tsi dab tsi no xwb ces Thaub Qhas tias, Tam sim no ntag tsis tau mus mus tam sim no ntag no. Nyob rau lub caij lub nyoog ntawd mas lawv yeej muaj teeb taws lawm no na, twb taws cov teeb uas yog tuaj sab teb chaws Suav tuaj lawm, cov teeb uas peb tias teeb kaus hom xwam ntawd no na, uas yog thaum ub Suav coj tuaj muag na, Suav coj tuaj muag ces Thaib ho yuav toj ntawm Suav mus ces Thaib ho rov qab coj tuaj muag ib lwm ntxiv rau lub teb chaws Nplog thiab no. Ces lawv mam li taws lawv cov teeb ces vuag kiag cov hnab xwb ces tej pam vov tej ces yeej tsis yuav li no na, tej pam vov thiab lawv cov nqaij npua teb ces yeej tsis yuav li, vuag kiag cov hnab es uas muaj me ntsis khoom tseem ceeb nyob hauv xwb ntag. Thiab nqa kiag phom ces nyias vuag nyias lub teeb ces sawv tsees ces Thaub Qhas ua ntej loo ces Nyiaj Thoob thiab Thaub Phos nkawd lawv qab liag ces sib tw khiav los mus na, pab kwv tij no sib tw khiav los mus ces khiav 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 maub los mus ces yeej tsis paub tias xyov yog ncauj ke los tsis yog li lawm no na ces maub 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 los mus ces tsis tau luag thiab ces tus dab phim nyuj vais mas nws yeej tuag rau qhov uas mag tib riag ntawd lawm os, vim hais tias raws li tus uas tij laug Xais no piav mas tias koj xuas hlau nyoos hlawv liab liab kom ua hlau siav ntawd liab liab mas coj los nkaug los yog coj los nim no tsuav ces cov dab phim nyuj vais no ces nws yeej npas tsis tau cov hlau siav no ces yeej kawg tuag xwb xwb li na. Mas qhov no nws kuj yog ib qho kev kawm uas yeej yog tias txaus ua kev kawm rau peb sawv daws kawg nkaus thiab os. Ces Thaub Qhas thiab Thaub Phos lawv mam li, Nyiaj Thoob lawv mam sib tw khiav ces maub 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 thaum no mas lawv xuas tsis tau ncauj ke lawm ces lawv tsuas yog maub raws dej nqis hav lawm xwb na, muaj ib tug dej thiab ces lawv kuj maub raws tus dej ntawd nqis hav xwb ces maub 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 ib hmos kaj ntug plaws no na. Kaj ntug plaws ces lawv mam maub los mus tshwm plaws rau puag nram uas lub zos Thaj Npoob na, lub zos Thaj Npoob, Nplog hu zos Thaj Npoob no, tiam sis kuv kuj tsis paub tias seb peb Hmoob ne ho hu li cas, tiam sis peb Hmoob los tej zaum yeej yuav hu raws li Nplog thiab xwb. Ces tshwm plaws nram thaj npauv ces yeej pom kev kiag lawm no na, tshwm plaws lub zos Nplog nram thaj npauv ces mam li los mus qhia paus qhia ntsis rau cov Nplog nrad lauj. Ces cov Nplog nrad mam li xa xov tuaj mus ces cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab uas Roob Kub Twm ntawd thiab nrog rau Thaub Kham cov kwv tij neej tsa Nplog uas nyob rau hauv taw Roob Kub Twm uas yog zos Nab Nyam ntawd mam li ntiav tsheb lub sij hawm ntawd tuaj mus tos lawv nyob rau puag nrad no na. Ces tos tau lawv los ces lawv khiav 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 ces tsuj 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 tej me pos kaus nraj ces qab xib taws ces yeej yog tias hle tawv tag tawm hlwv tag qab xib taws ces ntshav liab vog, tej nyuag pos kaus nraj los tej nyuag pos ub pos no ces chob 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 ntshav liab vog xwb na. Ces mam li tos tau lawv los vaj los tsev ces mam coj lawv los hu plig, mam coj lawv los hu plig thiab. Txij lub sij hawm ntawd los ces tus uas dab phim nyuj vais nyob rau lub roob Phuv Nyoov no ces raws li cov kwv tij Nplog nyob rau sab Npab Npoj ntawd, lawv hais tias lawv kuj tuaj mus tau rau sab uas Loob Xas lawm thiab cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Loob Xas los kuj tuaj mus ua luam ntsev. Lub sij hawm ntawd mas cov kwv tij Hmoob nyob sab Loob Xas mas lawv yeej nyiam nyiam tuaj mus ua luam ntsev nyob rau sab Pas Xas uas yog sab uas thaj npauv ntawd mus rau pem nram Pas Xas thiab no, vim tias lawv yuav tsum tuaj mus tiv toj yuav ntsev xa ntsev tim sab Thaib tuaj ces lawv yuav ntsev nram ntug Nab Khoom nrad xwb no na. Ces lawv sawv daws kuj mus los sib cuag tau nyob rau lub roob Phuv Nyoov no ces tus dab phim nyuj vais nyob lub roob Phuv Nyoov no thiaj li tau tuag nyob rau lub caij lub nyoog ntawd lawm. Mas zaj neej neeg ntawm no yeej yog tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus rau uas tij laug Xais Txiv uas yog tus txiv hlob Nyiaj Thoob los yog tus txiv ntxawm Nyiaj Thoob ntawd thiab. Ces zaj neej neeg no kuv kuj muab tham los tso tseg li no xwb, txawm tias nej ib tsoom mloog nej yeej paub zaj neej neeg no zoo rau kuv lawm los kuv tham qhov twg tsis yog lawm los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab, vim kuv kuj tau ncauj tau lus los ntawm tij laug Xais thiab xwb. Ces yog tshwm sim muaj tseeb tseeb rau tij laug Xais Txiv uas yog tus txiv ntxawm Nyiaj Thoob no mas tam sim no txiv ntxawm Nyiaj Thoob twb muaj hnub nyoog li ntawm 57 xyoo lawm no na, tseem muaj txoj sia nyob khov kho rau lub teb chaws uas Roob Kub Twm thiab. Ces uas zaj neej neeg no kuv kuj muab tham los tso tseg li no thiab xwb, vam thiab cia siab tias nej ib tsoom mloog sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo tom qab uas nej mloog zaj neej neeg no tag thiab peb ho mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj neej neeg. Ua tsaug ntau.